makaite geelna sawmna khempeuh nangma deihna bang suakin, mipite zong nungzui a siam le nangma min a thangsak tate minamte hong suaksak ngiat ta in. Topa, a diakin hih ZAC pawlpi ah zong Topa, cina lutna thongkiate tampi om hi ung. Topa, a diakin ah kong lawh theih ahi a mimal in ah Topa, nangma mai-ah nangma kiangah kong pulak thei uh ahi Topa, nupi naupaite adin zong thu ngetsak ung. Nu Khan Boih, Nu Zam Nu, Nu Dim No, Nu Ngaih Cing, Nu Nau San, Nu Siam Nu, Nu Neih Cin, Nu Mua Muan, Nu Ma Mang le Topa, kong lawh theih loh, kong phawk khak loh om kha ding hi. Tuate zong Topa nangman na thei na mu hi. Amau kisap siavuan siamah sum le pai, tha le ngalte, cidamnate nangman na thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua banah Topa, cina zong om hi. Nu Cing Khan Lun, Sia Kam Tawng, Nu Dim Za Niang, Pa Mang No le veng tuamtuam pan om ding hi. Tuate Topa, siavuan siamahte nangman sikin, sum le paite, hun le nite nangman sikin la, dam kik uh in ah nangma min a thangsak, na gam tangzaisak na tate hong suaksak in. Tua banah Topa, leitung thu le la tawh kizui in ah thongkia mat le hen tuak om hi ung. A mimal a kong lawh theih uh, a min a kong lawh theih uh ahi Topa, Lucas nu le pa zong Topa, manlang taka hong suahtak theih nadingin, suahtak ciang zong nangma kiang hong tun nading uh na biakinn siangtho sungah nangmah hong phat deih nadingin thupha hong piaksak in. Tua khit ciangin ah Topa, Pa Pak Sing zong Kawlgam ciah ding hi, a ciah ding, a ciah baih theih nang ahi zong a ciahna lamkal ah thusia lasia om het loin, Kawlgam a tun ciang zong Topa, kumpi thuneite tawh buaina om het lo a, Topa, a manlang takin thupha nong piaksak a, vai khempeuh nong siansak ding nangma kiangah thupha ngen ung. Tua khit ciangin ah Topa, Pa Haupi ahi zong, Pa Thang Gel Tuang ahi zongin Topa, zan ni mahmah ka zak uh ahi Pa Dal Sian Hung le a pawl a lawmte Topa, nangmah in thukhen zum a tun ma un ah nangmah in vai a hong hawmsak inla, thusia lasia, thu kikai awk om het loin Topa, nangma minthan nading, nangma kiang hong zuat nading uh ahi zong Topa, a lamdang a nong panpih nadingin na vantung thupha, leitung thupha hong piaksak in. Thuneite zong Topa, lungsim khauh luatna pan lungsim nemna hong piaksak in. Thu le la, sia le pha a khentel thei, a lumlet thei ka Pasian, nangmah in na tate hong mu inla, Topa, tu-in zong hih biakinn siangtho sungah om na tate, lungkhamte lungzanna, Topa, nangmah it phawk tawntungna thupha hong pia ngiat ta in. Zunei sial a ngah nai lote ngahna hong piaksak in. Topa, ngahsate zong manlang takin gam thumna ka tun theih nadingun, gam le lei, inn le lo ka neih theih nadingun zong van thupha, lei thupha hong ngen lai ung. Den ciang zong Topa, ka siapa uh Pastor Daniel Mung in hanthotna thapiakna hong nei ding hi. Tua hun sung zong Topa, dawimangpa zetna le leitung buainate om het loin, nangma i Kha Siangtho thupha piakna tawh, ompihna tawh na vantung mite hong cingsak inla, kha lam thahatna, taksa thahatna hong suaksak ta in. A hun uh a patna pan tawpna dong nangmah in hong ompih in, zawhpih in. Cicinna nei lo thumna taunate nangmah in hong sang in. Muandang le suandang nei lo sihna tawh hong tankhia hi. Nazareth mi ka Topa Jesu min siangtho suan nong hehpihna thuphate lungdam ko in, nong hehpih lai ding ngenin, thupha kong ngen uh hi ing san, a vanglian Jehovah Topa Pasian aw. La hong makaihsak ahi Pa Mung tungah nakpi takin lunglam bek tham lo in ah, ei tengtang in ah khukdin thunget hong neihsak Edelpa Pa Daniel Mung tungah zong nakpi takin lungdam hi. Tuni-in ah i hunte zomto zel ding a, tuni sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Pa Sut Bawi hi a, sumpi hanthotna hong neih khit tak ciangin ah, sumpi hong donsak dingin Sia Thang Khek le John pa hi ding a, tua sung sumpi don sungin ah la a nei zo i om leh la nong la i hong ding a, om kei leh Pa Mung in la khat hong teelsak leh ci-in ah Pa Mung zong a cial, om kei khak leh Pa Mung a cial hi ni. Tu-in ah sumpi hanthotna hong neisak dingin ah Pa Sut Bawi a sam hi ni. Ai le, tuni-in ah a masa-in cidam ludamna hong pia Topa tungah lungdam ko masa ing. Tuni sumpi hanthawn ding kicing lo le a kia kisam pen hi mah taleng, no teng mai-ah ding thei ka hih manin ah Topa tung le no teng tungah lungdam ko ing. A masa-in ah Lai Siangtho mun khat sim masa ning. Malakhi a lian 3 a neu 10. Malakhi a lian 3 a neu 10. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawm ah khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un, vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin i Topa in ah na hoih tampi eite tungah thupha tampi tungsak ta hen. Tuni-in ah eite pen hampha kisa mahmah hi ing. Bang hang hiam cih leh Topa in pen vantungah thupha tampi inn dim ahi zong, ahih kei leh hall dim ahi zong kong kikhaksa in ah om hi cih pen mu thei hi hang. Hih kongkhak i hon theih nadingin ah eite in ah sawm ah khat a kim a paipih ding biakinn sungah cih hi ziau hi. Nak hamphat huai mahmah in ah tua thupha tawh pen eite khut sungah om hi cih kitheisak behbeh hang in ah, tua bek tham loin bangzah ta hampha hiam cih etkak pak le hang. Hih i omna gam sung bangah pen an sai hong khatpeuh ahi zongin ah, tathite khatpeuh in pen sai a hon nak leh kumpi tungah tax a pia ngiatngiat hi in ah, tua tax a piakna hangin ah kumpite tung pan amau bangmah ngah lo cih bek hi lo in ah, koi bang a om hiam cih leh tua kumpi nasemte bang pai in a sai ah huhna pia ding, thupha pia ding cih gen lo, va nawngkaisak mah tawh, na tua, tua ci lua, tua ci lua ci in ah a mawhna bekbek zong in ah mat theih matmawh, gap theih gapmawh, gapsak gawp uh hi. Tua tawh i kiteh ciangin ah eite hampha mahmah hi hang. Sawm ah khat a kim a i paipihna hangin ah thupha tampi ngah ding cih pen tuni-in ah thakin phawksak in ah, eite hamphatna le i piaksa sawm ah khatte a manphatna tuni-in ah hong hanthawn hi ning in ah, tua bek ahi lo. Hih tengah Dorcas cih piakna, an pham an pal cihte zong Pasian i tungah i piak theih tawhtang, eite i ngah theih tawhtang hi in ah, tuate zong maban zom toto ni in ci-in ah tuni-in tua teng hanthawn in ah sumpi donna le sumpi don sungah langsa dingte zong ah tuate a maban a zom to hi ning. Topa in i kihanthawnna telsiam ding le thupha ngah takpi dingin ah mimal kim thupha hong piasuk ciat ta hen. Hello, hello. Sinkholhna om lo hi mah taleh i theihtheih sa mate. Sakhawm ngeingai ni ei guai. le tuamtuam hong honsak in. Mi pawlkhatte lasak siamna, mi pawlkhatte thugen siamna, Pasian hong piaksa ta leh pawlkhatte in kisak theihpih in. Topa ading zang nuam loin, Satan ading bekin zangin puklawh ta. Topa hong piak pilna siamna, hauna le minthannate hong pia Topa ading zangin, metbawlin hong zang ni. Tunga Pasian in talent tuamtuam hong omsak in. Mi pawlkhatte thunget hatna, mi pawlkhatte piakkhiat hatna, Pasian hong piaksa ta leh pawlkhatte in kisak theihpih in. Topa ading zang nuam loin, Satan ading bekin zangin puklawh ta. Topa hong piak pilna siamna, hauna le minthannate hong pia Topa ading zang ni. Metbawlin hong zang ni. Mi kim tungah Pasian in talent tuamtuam hong hawmsak in. Mi pawlkhatte vaihawm siamna, mi pawlkhatte zindo siamna, Pasian hong piaksa ta leh pawlkhatte in kisak theihpih in. Topa ading zang nuam loin, Satan ading bekin zangin puklawh ta. Topa hong piak pilna siamna, hauna le minthannate hong pia Topa ading zangin, metbawlin hong zang ni. Topa hong piak pilna siamna, hauna le minthannate hong pia Topa ading zangin, metbawlin hong zang ni. Topa tungah kim ni. Metbawlin hong zang ni. Topa hong piak talent a zang kim thei dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Din lamin Topa min phatna nei kik ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi zong, phat un Pata le Kha Siangtho. Vantung leitung a bawl a kote nuntakna hong kem hong nei Topa Pasian aw, tuni-in nangma mainuai ah neihsa tawh biakpiakna kong nei uh hi Topa. Tuni-a kong ken uh sawma khatte ahi zong, an pha ahi zong Topa, cit piaknate sawma nihte ahi zong Topa, nangmah in nangma dingin sansak inla, na kamciam om mah bangin Topa, thupha ngahna hong hisak ta in. Hih sawma khat piaknate hangin ah Topa, nangma i hong kamciam na vantung kongkhakte hong hon inla, kote tungah Topa na thuphate hong tungsak ta in. Topa aw, tua bek tham loin tuni-a biakpiakna kong paipih uh ahi Topa, nangma phatna late ahi zongin ah, nangma i thu ka gennate uh ahi zong Topa, hih biakinn sungah a etlawm dinga kizem pakte ahi zong Topa, hong zepsak mimal kim ciat ahi zong Topa, biakinn ah khempeuh sepna tawh nangma biakna ngei khempeuh zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Topa aw, kong piaksa uh sumte mahmah zong a cing a kemte adingin ah van gik hi loin Topa, amau i cin a kepna ah a lauhuai damiahte khemthuahnate tawh kipelsak inla, tua bek tham lo hih sumpi mahmah zong pawlpi thahatna le pawlpi adingin a hoih sumte, pawlpi mi kim i thangah theih nading, nangmah tawh kinaina sumte a nong sansak nading le nong kamciamte nong tunsak nang utin ka vekpi un na mainuai ah kunin ka Topa Jesu min suan sumpite ap kawmin thuphate kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Sumpi hanthotna hong neisak Pa Sut Bawi ahi zongin ah, sumpi hong donsak deaconte ahi zongin ah, sumpi don sungah la hong saksak ahi Pa C.K. Mang le sangpi tungah zong nakpi takin lungdam hi cih lungdam kong ko nuam uh hi. Tu-in ah i hunte zom to kik ing, a banah i zom ing in ah. Tu-in ah i siapa i sam nuam a, siapa i sam mah in ah siapa Lai Siangtho teel kong sim masa ing a, Mangmuhna a lian 14, a neu 12 kong sim ing hi. Pasian thupiakna zui-in Jesu tungah a citak Pasian mite adingin thuakzawhna kisam hi. I simkhiat Lai Siangtho Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah i siapa i sam mat deuh in ah khangno la pawl a masa i sam masa ing a, tu khit zawh ciang khangnote la pawl a sak khit tak ciangin ah siapa in ah ama deih tantan hun amah tungah a ap hi ing hiang cih. Tu-in ah khangno la pawl a sam hi tawng. Hello. Hallelujah. Happy Sabbath. Guai, tuni Pasian mi siangtho hi zah maw? Sabbath ni-in ah kimukhawm i hih manin ah lungdam hang. Kei a dingin ah ka mimal a ka welcome mahmah maw? Ka tanu ahi Nuampi zong kote tawh hong kihel thei. Amah pen EBC hi-in ah ka upipa i tanu e maw? BSc ngat hi-in ah nungak lai hi maw, tangvalte chance om lai hi, hallelujah. Hi-in ah Pasian a it a zahtak mahmah hi maw. Tua khit ciangin ah ka lungkim mahmah maw, hiah Nu Niang zong tuni hong kikhawm thei. Den a ka nohset a le amah zong a kho bang san deidei zawzen in ah cidam hel mahmah maw. Hallelujah. Hi-in ah nunga sangpite cipanna dan mah a, siavuante hi taka, siavuante pen amau zuau gen ngei lo e maw. Ahi ding teng gen ziau in ah, gen in ci suk ziau in ah, ama gei a bang ci hiam cih leh, na cancer stage lina hi ta hi cih gen in ci suk ziau e maw. Ei dan in gen suk in ah, ahi hang amah na kizo mahmah. Pasian khut sungah a nuntakna ap khin ahih manin ah maw, lungdam, Topan thupha hong pia hen la, chemotherapy tua a thun ding kisam hi, a khai ding kisam hi hong cih ciangin, aw hi maw, tua leh chemotherapy kikhai leh a course cingin ah hong kikhai leh a suakta zo diam, a dam zo diam ka cih leh a nuntakna sausak zo ding hi hong ci ziau e maw. Ena, ahi hang maw, ute naute, nuntakna khanto ding, sausak ding i cih pen guai, a tua mah hi lo maw, mate, nang le kei i nuntakna hong sausak nadinga an a kine a, na a kisem hi ven. Thangkura in ah bang ci hiam cih leh, amah migilo hi in ah a zatlana kiman e, nang pen na mawhna lian lua ih teh ci, nang pen na sih ding kisam hi, hong kithat ding hi ci ve maw. Bang sih dinga ut pen, ut pen na hiam? Thau tawh kikap ding maw, mate, khau tawh kikhai ding maw, bang sih nam in ah si nuam na hiam a ci te, amah zong ngaihsunsun in ah, tua dan a teel thei ahi a leh kei teksih na si nuam ing ci maw. Teksih ci. Hallelujah. Nu Niang zong Topan teksih a maw, a si ngiat ding na thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hallelujah. Tuni pen Pu Zo Siam a ding ci-in nunga awng vauvau kei mate. Ahi hangin ah hong lem lohna le a lemzawkna khat ci mai ni maw, Topa deihna zong om mai inteh. Laitakin ah KLAC lamah hun zang masa a, nunga zingsanga siapa tawh ka va dawn vua bang ciam cileh ngaihsunsun inah, no KLAC le ZAC te kiangah bang hong gen leng hoih diam? Bom a golpi hong khia ding ka hiam, a neu hong khia ding ka hiam, hong ci ve. Ko zong, sia aw, a gol theithei hong khiat in ka ci uh in maw. Inah, a bom a zong a na penpen nuclear bomb te hong khiat in cinah. Tuate, tua ileh savat nih om kaite, om ding kaite cinah, ko bang ci kai hiam cileh, Sia Dam Mangte tawh, Hiroshima a khiat a, a khiat leh Nagasaki a khiat pen kibang aite, no kiangah khiasak masa phot ni a kici ve maw. Inah, hun kikte mate, tua, ei kiangah hong pai ding hi maw. A ngak zote le a thuak zote inah thupha ngah ding hi ci hong gen nuam ing. Tua bangah hong kipelh cianginah i hun ngeina ahi mai Sabbath a ding pen Pa Tuangpi hi inah, Pa Tuangpi kiangah tua bang hi mawk ven ka cih cianginah, sia aw, bangbang hileh nang zong na hun zat tawm lua ahih maninah nang hong khiat sawm ngiat hi ing a cih cianginah kei zong lungdam takinah a na sang hi ing maw. Kei le lungdam ei. Tuninah hih banginah hun pha hun nuamtak hong pia a, tua tak paninah ka lungsima a om pawlpi inah bang kisam ding i hiam cih mate, tuate zong ngaihsun kawmkawm inah ka thugen ding pen ngaihsun zel hi ing maw. Inah, zana ka cih mah banginah Pu Zo Siama neu zaw tuni pen hong kineih ding kai ve maw. En, kong gen khel a om a, ahi zong a na pian, a bom a gol pian a zong hong telsiam unla, bang hang hiam cihleh gen ding kilawm khat pen, kei pastor pen, church pastor khat inah ka gen ding kilawm tampi tak om ding e maw. Upate ahi zonginah a dangten gen le zong pen na i sak zong om ding ahi a inah, siapan gen ahih teh mate, ei hong kisuk khak a le zong telsiam mai ding e maw. Telsiam ni, itna tawh hong sang ding inah, tuninah hong gen nuam masa ing. Kai le, ute naute, tuninah, pawlpi World Church mate, General Conference thuthak mate, eiteng pawlkhat in zong thei ding, thukanten thei ding ahi na, ahi hanginah tampi takin thei lo ding i hih maninah, tuninah, screen ah hong suaksak unla, i president thak liklek maw. Tua lo zaw pen dena a suak kiau pen, Elder Erton Kola maw, Erton Kola cinah hih pen World Church President maw, General Conference President thak ahi ve maw. Inah GC 2025 cinah July ni 3 paninah ni 12 dong maw. Ei Kawlgam pan bang, Sia Kimpite khawng maw ne, tuate, Sia Mun Zote ei zonginah va pai inah, tua taka khawmpi va nei thei inah, Missouri ah maw, tua taka hun nuamtak va zang a, tua tak paninah hih president thak maw, leitung bup, ei Seventh Day Adventist mi tan 25 bang a phata maw, tuate i president pi inah maw, Elton Kola a kici hih pa pen a kitel hi. Elton Kola pen, amah pen Brazilian hinah maw, Brazilian te hinah, tuma inah amah pen, General Executive Secretary maw, Secretary pi, thuzekpi ahi ve maw, thuzekpi hinah, tua tak paninah tukum paninah President hong suak hi maw, President hinah, amah pen khangno mahmah lai e maw, khangno mahmah lai, a mel mi picingte pen upat mel le lai ve maw. Inah 1969 maw, 1969 June kha a suak inah, Pa Mung tawh kigual linlian hi ei mate. Inah kei sanga kha 3 a nau zaw e maw. A yang a tua bang lama i kiphatsakpihte a khiatna om tuan kei mate. A yang inah khangno mahmah maw, kei banga a thazang liklek khat President nei i hih maninah, lungdampi mahmah. Amah pen Brazilian hinah, a yang a sisan taktak pen German maw, German paninah, German sisan hinah, Brazilian paninah, tua banginah khangno makai maw, youth director paninah hong kah toto, mi pil mahmah maw, mi muanhuai mahmah khat hi cih hong gen nuam ing. Inah i makaite i gen ciang inah, hih i mai-a President maw, tua hong gen kik pak ning ei, dena hong lak kik unla. President Ted Wilson maw, hih Ted Wilson pen, President Ted Wilson pen a zahtak huai mahmah, Tu laitakin ah amah kum 75 hi in ah, GC President pen kum 15 sem, term thum sem ahi ve. Term thum sem in ah, tu tung mah pen amah ut lo lai hi lo zen ahi ve. Pawlkhat in bel gensia ding e maw. A ut pen a tua ci hi ci nuam hi. Ahi hang amah pen cidam in ah Pasian nasep pen nuam a sa ngiat maw. Ahi hangin ah Elton Kola in ah maw, President ngah ahih manin ah amah pen a hih theih zahzah in ah Pasian na a sem ding. Hih i President no, Ted C. Wilson pen ka paktat mahmahna bang hiam cih leh, amah i pa Neil Wilson zong pen GC President e maw. 1980 lai-a term nih maw, term nih President sem in ah, tua khit ciangin ah tua kikal ah maw, Elder Falkenberg a ki maw, tua pa hong lut in ah, tua khit ciangin ah hih a tapa in ah President hong sem ahi ve. In ah US President, a gambup a President pa ta a sem pen khat bek om ahi ve maw. George Bush te hi in ah. Hih Ted Wilson te maw, Ted Wilson le Neil Wilson te zong a pa ta uh a maw, bang hiam cih leh, amau zong GC President hi. Tua khit ciangin ah amau khanggui en leng, tua Neil Wilson i pa pen Ellen G. White i convert ngiat ci mawk hi. Kua e, William Wilson maw. Ted Wilson in zong gen ngei hi, na ngai leute maw. Ka pa pen tua bangin ah Ellen G. White i convert ngiat hi a, tua teng pan ah ko generation a paito hing ci mawk e maw. In ah thupi mahmah hi cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Ahi hangin ah President ahih loh hangin ah a hih theih zahzah in ah cidam takin ah ama i hih theih bangin ah Pasian na a sem ding pa hi ve maw. Ka ne tua lak panin ah khat hong, hih pen Pastor Saw Samuel maw, Saw Samuel hi in ah, amah pen Kawlgam mi hi maw, Kawlgam mi hi in ah, Kawlgam mi hi in ah, amah zong khang toto in ah, hiah Division President hong suak in ah, Division President pan in ah General Vice President maw, Vice President, Vice President pen mi nga guk bang om ahi ve. Tua lakah hong kihel a pak, angtan huai mahmah. A lawmnu pen Philippine te maw. In ah Kawlgam pan in ah amah pen Vice President hong tung zo ahih manin ah tua zong lungdam huai mahmah. Nung term a zong a sem khin e maw, tun hong kizom to hi in ah. Tua bangin ah makaite maw, tuni-in ah a thakin ah lungdam, i lungdampih a, Adventist te, eite in ah Seventh Day Adventist i cih in ah centralization hi a maw. I kizopna pen tua bangin ah a om to diudeu. Tun hi takah Malaysia ZAC te pen maw, hi takah Malaysia Peninsula Mission ah, tua khit ciangin ah Malaysia Union Mission ah maw, Malaysia Union Mission ah hoih takah a kizomte i ve. Tua Union Mission te pen hua Philippine ah division ah maw, division ah Southern Pacific East maw. Tua hi in ah, tua division ah maw, tua division panin ah General Conference ah ci in ah, tu laitakin ah General Conference nuai ah division 13 om ahi ve maw. Tua 13 lakah eite i munpi pen Philippine ahi maw. Hih danin ah a kizom diudeu i hi a, hih i makaite pen tuni-in ah eite a dingin ah i khapate taktak hi. Khat ka lungsim a om maw, pawlpi le makaite a it a zahtak siam i cih pen maw, tua pen a thupit zia. Pastor Thleng in a gen ngei pen bang hiam cih leh, Elder Falkenberg mate, President ahih laitaka Mizo gama hong pai ahi ve mate, Mizo gama hong pai in ah, Pastor Do Lian in ah bang ci hiam cih leh, nu vei nak hoih si, i President pa vantung mi tawh kibang ci se ve maw, vantung mi tawh kibang. I cih nopna bang hiam cih leh, a mel bek hi lo maw. Ama i nasepna le ute naute, i GC ahi zongin ah makaite pen Topa i koih hi ci-a lungsim za a za i koih a, i lungkim ding pen thupi hi ute naute maw. Tua in ah eite in ah support ding hi hang. Tua pen tuni-a ka gen nop ah bang om hiam cih leh, i thulu ahi maw, a Manglai in ah ci leng, faithfulness and loyalty to God and His church maw. In ah bang hiam cih leh, Pasian le ama pawlpi tungah cihtakna le muanhuaina, tua thu gen ding hi hang cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Thungetna tomno khat nei masa ni. Halleluiah, vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Nangma thu tangko ding hing. Na Kha Siangtho nong ompih in. Tuni a Topa Pasian, nangman gen dinga nong sawl hih thute a za ngaite bek tham lo-in ah kei mahmah ah zong Topa Pasian, nangmah tawh kinaina le thupha, khalam thupha nong ngahsak nang Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Kai le Pasian le ama pawlpi tungah, Pasian le ama pawlpi tungah cihtakna le muanhuaina. Ute naute, cihtakna, muanhuaina pen nak thupit lua maw. Tuni-in ah na mimal ah, lawmte kikal ah, maw, innkuan ah, nupa ah, pawlpi ah, bek tham lo-in ah Pasian tawh i kikal ah i cihtak ding, i muanhuai ding pen tua pen i mihing hihna ah maw, tua pen a poimawh mahmah ahih manin ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Thu kong honna in ah maitaina no khat gen ni-in ah. Ei, lawmte dan le, ku pawng ku hlan thawng a cih dan a maw ne, ei my story mah kigen le. Cihtakna, muanhuaina pen a na thupi mahmah, ko nupa kikal panin ah hong gen ning maw. Ko nupa pen na ut a baw tua kiciahpih ziau kai ve vua. Ka kiciahpih ziau vua le lamkal pana mat tuak e maw. Lawmte in ah Malaysia pai in ah lamkal a mat tuak dan a, mat tuak ahih teh ko ciah kik leuleu. Tua tak a ciah kik leuleu in ah ka lawmnu pen ken a pate kiangah ap kik leuleu e maw. Ap kik in ah, ahi hang a Topa geelna om a hiam, a zingte kipan leuleu me. In ah pai leuleu, dutia khauh e maw. Pai leuleu in ah tua pen khua tung suak. Khua tung suak in ah ken ka lawmnu pen bangci a ka hiam cih leh, ka nu, ka pa, a dam lai ka pa i thungetna, thupha piakna lo in ah ken nupa suak nuam lo ka hih teh ka sanggamte tawh lumkhawmsak e maw. A zan a mat tuak khin ka hih teh a, tua zan lum, ka zing thawh ciang a maw ne, ka zing thawh ciang a, a lupna uh ka et a le ka lawmnu om lo. Ka lawmnu om lo, bangci peuhmah hiam ci, ka sanggamte dot dia la maizum pian e maw. Maizum pian in ah, tapkha tu in ah, koi teng a pai, ei pawl tuak leuleu i hia le ci in ah, ei theih loh kal ah hong guksak peuh a na om diam, ei mi na gu mawk i teh ci in maw. A tua teng tawh ka ci a le, a sawt lo a bang ci hiam cih leh, lawmnu pen tui na tawi in ah, tui bel teng tawh hong ciah lenlen e maw. Hong ciah lenlen, nu vei ka nak nuam dan, halleluiah. Teci ci dan, cihtakna ci mite muanhuaina pen tua hi mawk ei. Halleluiah, telsiamna Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah Topan thupha hong pia in ah, tanote mate hong suak in ah, tuate, Spicer sangkah e maw. Spicer sangkah ken master ka man khit ciangin ah kei mun dang ah, Lasalgaon a kici KM 200na, tua tak a ei pawl sang tan 12 sang ah pen Bible instructor le hostel dean a va sem ka hi ve, kei guak a va sem phot in ah, tua khit ciang a, kum langmang ka sep khit ciangin ah naupangte tonpihna, amah pen undergraduate BA, BEd pen amah sin ahih teh laklawh e, laklawh ahih teh amah guak pen inn a nusia. Inn a nusia in ah tua khit teh, khatvei ka va hawh phei a le bang ci hiam cih leh, a zan kim nai 1 khawng a phone lut e maw, phone lut in ah bang ci hiam cih leh, khat in ah, ka lawmnu pen a ngaihna thu hong sut lai sawnsawn e maw. Kei pasal nei khin hing, bang mawkmawkte ci leh, ken pasal nei zong phamawh sa lo ci mawk e maw. Nuvei dahhuai siang ei pawl bel ci in ah, amau nupi pawl e maw, nupi thum le li bang, dena, nunga i ci, Doctor Khai Neu te pawl zong maw ne, amau kikhawl thei, a dangte zong e, amau teng kikhawl thei in ah, tua lai sin khawm ci mai ni. A tua lak pan a Nepal te khat in ah, na na en thei pian hi leh kilawm e, phone set e maw. Kei zong ka lungnuam pha lo. Tua khit ciang a ciah, ciah in ah SIM card thak lei e maw. SIM card thak lei in ah, a tua ma a zong pen bang ci hiam cih leh, Kalate khat in ah, a hua khua sungah a vakna na na zuizui. Na na zuizui, tua zong zak nei lai sawnsawn ka hih teh a, nuvei, lawmnu pen nauh mi len maw le, a nunglam kician lo maw le cih kei a om e maw. Tua khit ciang a ken bang ci ka hiam cih leh SIM card thak lei in ah, Phone set kai ve, thun inah phone set, hello cinah mate, aw bang tuamsak zezen inah, unsak kheukheu zezen inah phone set kai ve. Phone ka set a leh bang set na hiam, kua na hiam? Ken pasal nei khin. Ken phamawh sa lo ci lai maw? Amah heh semsem e maw? Ken ta li nei khin, nang bang tawh kisai, nang kua na hiam ci. Aman pen hua kala lamte sa lai e maw? Lawmnu nak ot ve ci kei a om inah, i lungbel nuam zaw deuh mah ne. Tua khit teh tawm khat sah pian inah, amah zong heh mahmah inah bang ci hiam cih leh, a phone pen balance nei lo e maw? Tuate aman phone balance ka va lei ding inah tua tawh deih, amah ong khonung gente tua tawh ho kik ding inah deihtaka ko suk cip gawp ding, lam ensak vet lo ding ci-a, a tua teng tawh amah a pai lai-a ken hello cinah tuate ho kik e. Hello cinah tua banga ka ho hiauhiau a leh ka gei-a Jonathan in, "Apa!" "Apa," hong cih teh a, lawmnu in hong pauh lian e maw? "Nang maw, si suk o," ci. Amah nidang sa e maw? Tua a cih pen a heh suak lua inah, i lungnuam lian e bang, bang hang hiam cih leh test pass hi ven mate. Ai na, van khat bawl inah tua teng i test teh hoih ei cinah okay ci-a seal i tum, i tup dana nupa kala zong pen kisin kiaukiau thei e maw? A iang na mot sinsin kei vo maw? Bang hang hiam cih leh ong kei leh maw, na lungtang sungah na suak ding e mate. Ai na, a iang a kei a bel damna ong pia ve, halleluiah. Ka gen nopna inah bang hiam cih leh nupa kala zong pen cihtakna, muanhuaina pen kisam hi. Ute naute, tua mah bang inah tua i nunzia pen maw, i cihtakna, i muanhuaina pen ute naute tuni inah Pasian tungah hi dinga, tua khit ciang inah Pasian i a pawlpi tungah hi ding hi ci tuni inah a thakin ah hong gen nuam ing. Kai le. Korin masa a lian 4 a neu 2 ah bang ci hiam cih leh, tua hi a, neihsa kemte in mi muanhuai ahih ding uh kisam hi. Neihsa kem, lungdamna thu a kemte maw, lungdamna thu a kemte ahi zongin ah tuni inah Pasian tawh kizopna le maw, na thu ngahsa ahi, na sansa lungdamnate na kep nading inah ute naute mi muanhuai na hih ding kisam hi. Ute naute tuni inah noteng pen mi muanhuai ci inah hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh Pu Zo Siam a hong pai ding ci inah, hong pai thei lo kik ding ci inah, pawlkhat thadah lele ci inah mundangah a na pai zong om ding, pawlkhat inah ka tha nem ve aw mate ci-a biakinn hong tung lo zong om ding. Ahi hang inah ute naute tuni inah mi citak teng, mi muanhuai teng inah biakinn tung hi. Halleluiah. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni inah faithfulness and loyalty. Mi cihtakna le muanhuaina maw, mi cihtakna le hih muanhuaina pen eite inah Pasian tungah i sep ding hi ci maw, i mawhpuak hi. Tua inah bang hiam cih leh cihtakna ah bang om hiam cih leh Pasian thupha na ngah hun zong om ding. Ahi hang inah haksatna na tuah hun zong om dinga, bawlsiatna zong na tuah hun om dinga, tua ading inah na cihtak ding hi maw. Tuni inah gospel a kitangkonate ah mi tampi tak inah bang ci hiam cih leh gupkhiatna pen Pu Zo Siam a i gen dan ah bang e, gospel sanpiuh ahi na, lungdamna thu teng tawh thupha na ngah ding hi ci, thupha teng, thupha teng tawh maw, tuate tawh i kizol laitak inah tuni inah Seventh Day Adventist ten bang ci hiam cih leh tua lungdamna thupha khit ciang inah Jesu ading inah, Pasian ading inah na cihtak ding kisam hi. Na mai-ah Christianity is not a bed of roses. Pak kiphah lupna hi lo hi. Khristian nuntakna pen haksat hun om ding. Ahi hang na haksat hun ciang inah tua na lampi a ling a om a leh a tunga, a lu tunga khupa Jesu phawk a i kalsuan ding pen tuni inah a thak inah phawk ni. Tua manin ah tua khit ciang inah loyalty a kici muanhuaina inah bang hiam cih leh a firm and unwavering commitment. A firm, kip ding, ling lo ding maw, kip ding inah ling lo ding, especially in times of trial and oppression, opposition. Bang hiam cih leh ling lo ding, kip ding, bang hun ciang, hong kinemniam ahih kei leh hong kilangpan hun ciangin ah kip ding. Tua pen loyalty, muanhuaina hi a kisam maw. Ko a tangval lai-a, innte khat in ah, ka mit lingling ve aw, bang a piang diam ci, a gei-a naupang khat in, a kho lo ahi ve, ci suk zia ve maw, a kho lo ahi ve ci. Tu laitakin ah, Seventh Day Adventist te ci, tha dah e, kikhawm kei ning e, na ci a le pen, a lingling na hi ve maw, a lingling, a kho lo na hi ve. Ahi hangin ah tuni in ah, Pasian a dingin ah eite in ah, i kho nading, i kip nadingin ah maw, mi thanem laitaka zong pen tha piaka i hih tantan ding kisam ahi ve. Tua pen hi maw, cihtakna i cih pen. A telsiam in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Guai, mi citakte kua hiam? Pasian tunga citakte. Piancil a lian 6 a neu 9 bang ci hiam cih leh maw, Noah pen thuman in ah paubanna om lo, ama khang sungah hi a, Noah pen Pasian tawh kalsuan khawm hi. Noah in teembaw a bawl laitaka tha ngah mahmah dingin na umna, lawmten koko lai, a innkuan beka teembaw lamlam ahi na. Khat veiveite tha nem ding e, ahi hang maw, amah kuan veve in ah teembaw lamlam, bang hang hiam cih leh amah a sawlpa pen aman muang hi. Halleluiah. Tuni in ah nang hong sampa, nang hong sampa muanhuai ahih manin ah, ute naute, amah tawh kalsuan ding hi hang. Na thanem a le zong, Topa ka thanem hi, hong huh in, ci-a i kalsuan tantan ding hi. Haksat hun, nisat hun om ding a, mate, guahzuk hun om ding a, khua hun hoih om ding, na Khristian nuntakna tua mah hi. Maw, nungkal in ah Sia Mangpu i pianna pa in hong nusia, amau a thanem ding, thanem hun om, ahi hangin ah tun hong malh kik ding, mai Sabbath te amah pen lesson makai a kisai in ah, ka tha dah ve aw ci mawk le pen mate, hi thei lo ahi ve. Ei, tua teng mah tawh Topa sungah tha la kik ning ei. Mate, tua dingin ah tuni in ah Topa in hong deih hi. Job in bang ci hiam cih leh, maw, Job in ah 13, a lian 13, a neu 15na bang ci hiam cih leh, amah in kei hong that zongin ah amah ka muang lai veve ding hi. Amah a cih pen Pasian hi. Job in ah bangci nat le sat thuak in ah tua bangah omte, na Pasian samsia in a cih ciangin ah bangci, ka Pasian in kei hong that zongin ah ka muang lai veve ding. Guai, tua zah dong hi. Khat veivei ciangin ah haksatna i tuahte maw, kithanem thei e maw, kithanem thei. Ahi hang ute naute, Topa a muangte maw, a tha uh dim kik ding hi ci Isaiah sungah maw. Daniel a lian 6 a neu 10 ah bang ci hiam cih leh, Daniel in ah kumpi i thupiakna, kuaman biakpiakna, a Pasian tungah biakpiakna nei thei lo ding ci thupiakna a om hangin ah, amah in ah a thunget pen pongman in ah sem hi. Daniel pen lawp mahmah in ah lamlam cih dan om tuan lo hi ei mate. Pasian min phatphat cih om tuan lo. Ahi hang Pasian tungah citak in ah amah in ah a sep ding teng sem niamniam lel. Tua hi ei maw ute naute, tuni in ah cihtakna le muanhuaina. Tua pen ute naute, Pasian tungah i cihtak ding tua gen nuam hang maw. Jesu in ah hong lamet bang hiam? Nang Pasian i cih ciangin ah vantunga Pasian i phawk ding a, Jesu zong i phawk ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian pen Jesu hi a, Pa le Tapa pen pumkhat hi maw. Jesu in ah bang ci hiam cih leh, Luka a lian 16 a neu 10na bang ci hiam cih leh, a neu cik khat a a muanhuaite maw, a gol ah zong muanhuai hi ci. Na nuntakna Pasian in ah sem in a cih, sem ken a cih, ama deihna bangin ah i zuih, a neu cik tung nangawn a Pasian deihna a zong tantante, tuate pen Jesu i deihna a cinte hi ci maw. Tua manin ah thuneu pen tungah a muanhuai mi in thuliante tungah zong muanhuai hi. Thuneu pen tungah diktat lo mi in thuliante tungah zong diktat lo hi. Tua manin ah ute naute, nang le kei zong i diktat ding kisam hi. Mangmuhna a lian 2 a neu 10na ah bang ci hiam cih leh, sih dong muanhuai takin om in, tua hileh nuntakna lukhu kong pia ding hi. Ute naute, tuni a Adventist message, Pasian i hong piak tua message na ngah a leh na sih dong na carry ding hi. Singlamteh tunga maw, migilo a sipa, gupkhiatna a ngahpa in ah a sih dong citak. Na thei uh na. Ai na, a sih ma deuh a bang ci hiam cih leh, Jesu honpa le gumpa sangin ah amah si eite sih dong a citak. Tu laitakin ah Jesu honpa gumpa na san khit ciangin ah, tu zawh kum 5 ciang na taisan a leh sih dong a citak lo na hih teh nuntakna lukhu ngah lo ding. Ahi hangin ah tuni-in ah na san ni panin ah na sih dong tuni-in ah muanhuai dingin ah Topa in hong deih hi. A telsiam in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Kei le ute naute, Pasian tunga muanhuaina pen bang hiam? Maw, Pasian tunga muanhuaina, i nuntakna, i nisim nuntakna maw, bangci danin ah nungta ding i hiam? A khatna bang hiam cih leh in stewardship ci. Neihsa kepsiamna, neihsa zatna ah eite muanhuai ding hi hang. Malaki a lian 3 a neu 10na bang ci hiam cih leh, faithfulness in tithe and offerings. Sumpite sawma khatte ah Pasian tungah cihtakna. Ei pawl Seventh Day Adventist te mah tam gen kul kei. Banah zong kisik khol lo in ah ong tung. Ahi hangin ah ute naute, hih pen Pasian tungah i cihtakna hi a, i piak kei a leh pia ni. Biakinn ah tun ni. Na thahat a leh sawma nih, sawma thum zong na pia ding a, ahi hangin ah sawma khat pen i biakinn a ding hi. Inn lam ka khak khawng ci ziauziau kei vo maw? Ahi na, bang hang hiam cih leh i biakinn na min sayin omna ah na sawma khat pen pai ding a, sawma nih na khak zawh a leh mi zawng mi gentheite sawma thum na hawm ding hi. Bang hang hiam cih leh hih tengah na an nekna pen, na sum pen ua sailang khatah va sin leteh tua dan lian a ve. Na telsiam uh na. Hih tengah kha an na nekna uh ahih manin ah hih tengah sawma khat pai ding hi. A telsiam le Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah Luka a lian 12 a neu 42 pan 44 i et ciangin ah hih neihsa kepsiam a citakte hun tawp ciangin ah Topa in ah pahtawina pia ding hi ci. Maw, tua manin ah i piakkhiatnate ahi zongin ah a citakte Topa in ah pahtawina pia ding hi ci. Kei le, tua khit ciangin ah bang hiam cih leh na nasepna, na hihna khempeuh ah citak in ci. Colossian a lian 3 a neu 23 ah bang ci hiam, na khat peuhpeuh na hih ciangin ah na lungsim bup tawh Pasian na sem bangin ah sem in ci ahi ve. Maw, pawlpi na ahi zongin ah midang na, a taktakin ah ci leng Pasian na sep pen serving man is serving God ci ahi ve. Vantunga Pasian ading nasepna pen bang hiam, na kima a kisam khat adinga nasep pen Pasian nasep hi. Tua lo Pasian nasep dang om lo mate. Hih tenga thu ngenngen ding na hi a leh a thu a sem bek na hi ve. Ahi na, a taka i sepkhiatna pen i mipihte tungah ahi hi. Maw, tua pen a neu khat midang tungah ahi zongin ah i sepna pen Pasian nasepna hi ci a thakin a phawk ni maw. Tua khit ciangin ah i nuntakna ah bangci danin ah eite in ah kip ding i hiam cih leh Hebrew a lian 10 a neu 23 ah hun lem zong om inteh, ahi hang haksat hun zong om inteh. Tua ciangin ah bang ci hiam cih leh kamciamna a hong piapa muanhuai ahih manin i kam tawh i pulak khitsa lametna thu hoi loin kiplet ni ci maw. Tua manin ah na upna, na sanna pen hoi loin ah kiplet ding hi teh, ute naute. Tuni-in ah a thakin ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh nang le kei in ah tuni-in ah maw, a thakin ah Pasian i sansate hoi loin ah kiplet ding hi hang. Tua khit ciangin ah hiah kamsangnu in ah bang ci hiam cih leh maw, Testimony for the Church volume 6na maw, laimai 401 bang ci hiam cih leh, loyalty to Christ demand a faithful performance of church duties. Pasian Khrist tunga cihtakna le muanhuaina in ah bang hiam cih leh pawlpi nasepna a cihtakna hi. A telsiam in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Pawlpi ah na panmun a tuamtuam a citaktaka nasepna pen tuni-in ah maw, Pasian nasepna, Jesu tunga na cihtakna hi ci maw. Tua khit ciangin ah Counsel for the Church laimai 240na bang ci hiam cih leh, eite in ah Pasian ading a lang, leitung ading a lang cih bangin ah eite i om thei kei a maw. Tua banga i om a ahi a leh Pasian a hi lo a, Pasian in ah a bup entirely ci maw, za a za bek hong deih hi ci. Tua manin ah eite in ah a thakin ah Pasian tungah maw i cihtak ding kisam a, bek tham lo in hih takah bang om hiam cih leh, loyalty to Christ demand the faithful performance of church duties. Mate, pawlpi i nasepna, pawlpi tunga cihtakna pen tuni in ah a thakin ah eite in ah phawk kik ni maw. Dena i cih mah bangin ah Pasian tunga cihtakna pen Pasian maw, bang hiam cih leh eite in ah Pasian tunga cihtakna pen koi tengah kilak hiam cih leh pawlpi tungah hi. Tuni a kong gen ding pen a nat piana le hong telsiam un la maw. Ute naute, Seventh Day Adventist a na lut ciangin ah na ngimna, na tupna zong om inteh. Bang hang hiam cih leh Seventh Day Adventist i thupuak pen pawlpi dang tawh kibang lo hi. A telsiam in ah Topa'n thupha piaksak ta hen. Kei ka cidam loh laitak, tep le muam ka hai mahmah laitakin ah Seventh Day ka hih nopna pen tua teng zong zo nuam lai hi ngei. Pasian itna bek tham lo in ah Sabbath Sunday te zong tel mah hi ngei, sang mah hi ngei. Ahi hangin ah kei i taksa zong mawte tua a dingin ah zong pen kiphawk in ah Sabbath thuman pen ka sunga hong om ciangin ah tua in ah hong kipsak semsem hi. Ute naute, Seventh Day Adventist na suah ding ciangin ah maw, tua nangmah i reason tampi tak om inteh. Ahi hangin ah tua pawlpi sunga na lut ding ciangin ah Pasian a dingin ah a kipia in ah kingaihsun in. Pawlpi pen bang hang hiam cih leh Khrist pen pawlpi lu hi a ci ve maw. Ahi na, Korin masa lian 12na ah bang ci hiam cih leh Khrist pen pawlpi lu hi a, pawlpi pen ama i taksa hi ci. Seventh Day Adventist tuni in ah ZAC pen mimal khat i phuat hi lo a, beh le phung, khua le tui khat i kigawmkhop a tuamkaihna hi peuhmah lo in ah Kawlgam panin ah a pai Seventh Day Adventist Zomite kikaikhawm in ah tua tak panin ah hong dingkhia, 2009 panin ah hong dingkhia hi. Ute naute, khat veivei teh mimal khat i thanemna, mimal khat i kisapna khawng tawh pawlpi khawng maw a khawl ding le bang khat ding na sak vua leh pawlpi pen khat veivei hoi thei inteh, ahi hangin ah pawlpi pen kisia ngei lo ding hi ci. Telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua manin ah i pawlpi pen Pasian i phuhsa cih kiptakin ah i ngaihsun ding a, tuni in ah a lamdang, pawlpi dang tawh i lamdannate ngaihsun ni. A khatna bang om hiam cih leh Sabbath Sunday te Khristian 100 lak panin ah 80 val in ah Sunday ni in ah biakpiakna nei a, a cian lai 10 a hiam, 15 a hiam khat in ah Sabbath ni in ah biakpiakna nei hi. Tua lak pan zong Seventh Day Adventist pawlkhat om a, Seventh Day Baptist om a, Yahweh pawl om a, mate a tuamtuam om lai. Tua lak panin ah ei Seventh Day Adventist te tuni in ah a thakin ah maw i lamdanna, i tuampian diakna Sabbath maw, Sabbath thuman i muhna hi a khatna. Tua khit ciangin ah a nihna bang om hiam cih leh Seventh Day Adventist te in ah sanctuary service ci-in ah biakbuk guai nunga siamangpi tawh zong sin hang mate a thukzia. Biakbuk tungtawnin ah gupkhiatna thu pen i tel ciangin ah gupkhiatna pen kip hi ei ute naute. Hih biakbuk thu i telsian ciangin ah gupkhiatna kip a, gupkhiatna pen khatvei ka ngah khit teh kei pen ut bangin ah ka om zong mi tampi takin a cih pen biakbuk thu pen hoihtaka i sin nai loh man hi. Tuni in ah na nuntakna Jesu Honpa le Gumpa na san khit ciangin ah Topa deihna bangin ah Pasian thukham pen kei hihna tawh kei hih theih zah in ah ka zui ding a, Khrist in ah hong zawhpih ding hi i cih pen tua a ding ahi ve. Dawpkholh thukhenna, a tawpna thukhenna ciang dong, sih dong i cihtak nading a poimawhna tua hi. Mi tampi takin ah gospel thu, gupkhiatna thu gen in ah ka puk kik ta zong, tua khit ciangin ah bangci, mi zi tawh ka mawh zong, mi na ka gu zong, mi ka that zong in ah ka tan kei ding cih lam a maw, gen ahi ve maw. Tua pen bang hiam cih leh cheap grace. Pasian hehpihna pen ahi lo lam a i zatna hi maw. Kai le, tua bek tham lo in ah bang om hiam cih leh nek le dawn, Seventh Day Adventist te in ah nek le dawn lam ah maw, Lai Siangtho ah om in ah tua teng a kizui hi, ute naute. Siampi Laibu a lian 11na na na gen a maw, tua na na gen a nek ding le nek loh ding om a, guai Pasian in ah maw, hihte hih un, hihte hih kei un, hihte ne un, hihte ne kei un a cih pen, ken Bible study a ka gengen theih, ama a ding hi lo, ei a ding ahi ve. Maw, ei a ding ahi ve. I tate pen tua hih kei in, tua hih in i cih pen nu le pa a ding hi masa lo a, i tate a hih uh ciangin amau thuak ding, amau buai ding cih i tel man a, a kilam, lampi a kihilh ahi ve. Kai le, den a Pa Mang Tawng cih dan in ah that ken a cih pen nisim in ah va thah sawm leng, thah ding zong mawk leng maw, guai i buai dan ding maw ti. Tua hi teh a tua teng tel ahih teh a that ken hong ci. Nek le dawn ah zong na na ngaihsun vo. Pasian in ah ne in, hihte ne in, hihte ne ken ci in ah, tua pen lawmte dan le lim hi ven, duh hi veng, mate. Nek ding sa siang le siang lo om a maw, hihte ne un, hihte ne kei un, Pasian hong sawlna om ahi ve. Na question nop pa le cidamna tawh kisai lam zong na na kan in, leitung. Bang hang hiam cih leh hih Lai Siangtho in ah maw, hih leitung laibu tuamtuam cidamnate i mai-a tai hi. Guai kamsangnu in ah zatep hoih lo hi ci-a a ot ot laitakin ah mite in ah zatep pen bang ci hiam cih leh amau paracetamol a ngaihsun hi ei tua laitak a. Siavuante kiangah pai ding in ah, siapa ka lu na na ve aw ci. Koi, cigarette kampi nih khawng deihtak hup sin aw. Dawn maw, zatepsak in ah a lu hong vai pian. Nuam, ei, nuam tawm pah ei ci in ah. Amau zatui dan a peuh na na ngaihsun zan a, a iang a Ellen G. White in ah hih pen cancer kipatna hi, lauhuai hi a cih pen tua hun a mi in sang zo lo, a iang 1970 khim panin ah a lauhuai zia damdam a kimu. Tu laitakin ah bangci mun, biakinn cih thadah mun dang khawng ah zong mi lak a zatep ding nangawn pen second hand smoking ci in ah, tua mi zakhu bek maw, ngahna zong pen lauhuai hi a kici lai. Ute naute, Pasian i thu pen leitungte i, leitung mite i theihna i a mai a tai hi. Tua ahih manin ah bang phamawh sam diam ci-a khatvei na nek, nihvei na nek, khatvei na dawn, nihvei na dawnna pen, ute naute, bangmah ci pah kei inteh a hiang maw. Pasian thupiak pen nang na lungsim a phamawh sa lo semsem, ne ken, dawn ken a cih pen na hih semsem ciangin ah tua aw pen, Kha Siangtho aw pen bei semsem ding a, a tawpnate phamawh kisa lo ding a, tua tak panin ah na mawhna pen lian semsem in ah maw, thuk semsem ding hi. A telsiam le Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Voksa khawng zong bel gen ding tam kei mate. Guai, ngasa khawng zong pen, ngasa lip nei le nei lo. A lip neite bek ne un peuh ci zanzan, a lip nei lote a lim sem ve pawlkhat in ci ding e maw. A hiang a lip nei lote ka et a le pudu zia maw, a lip nei lote ka et a le a ki-at pen a sungah a thau dim mitmet. Nuai, a duhte a nak lim cit lua, a duhte a ding a. A hiang maw, Pasian in ah ganhing a thau a si ne kei un ci. A thau tampipi ne o. Ka ci dam pah ei ci, kici lo ai ve maw. Kai le, tua le, mi khat, ka ci na na ve o, ka bangci peuhmah ka hiam ci, siavuan pan bangci, zatui pia in ah, dam nai kei veng aw ci, bangci, tua khit teh, koi, na si la ni ei ci. A si a lak ciang ah, ei, tua lungno, tua lungno teng om ei. Mihing nangawn tua bang ahih teh ganhing zong pen a si sungah natna tampi tak om, Pasian in thei a, tuate ne kei un hong ci ei ve. Na telsiam un ah. Bek tham lo a, si sungah nuntakna om ahih manin ah a bawlpa Pasian zahtakna in ah si Pasian in ah hong nesak lo. Tua hi teh ah, vok ngoi thun, mate. Tua bel Seven Day i te ne kei sam ni ci ding in ah. Sa ngoi thun ci in ah, bawng ngoi thun khawng lim i sak mahmah lai a le tua zong pen sa siang lo nam ka cih teh ne kei un hong cih hi lai hi. Maw, ute naute, Pasian in maw, nang a ding in ah, hih ne kei un a cih pen nang a ding a maw, hong bawl hi. A telsiam le Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah, hih pen Seven Day Adventist te i identity hi a. Maw, tuni ah pawlpi tawh kisai hi. Pawlpi ah na lut a le tuate maw, hoihtaka na ngaihsut ding ahi ve. Kei Seven Day ci ding na ut teng na hi a le na nungah mi tampi takin ah hong bangci ding mate. Tua hi teh, i ngaihsut ding kisam. Tua khit ciangin ah kizepna maw, kizepnate i et ciangin ah Thuciam Lui ah zong pen, taute zong ah bangteng ahi zong ah kizang hi. Pawlkhat in ah pan la a hiang, Israel-te in ah tua teng pen Egypt-te kiang pan ah a pai maw, tua teng pen tui suaksak in ah a dang a zang. Tua na taute pen etlawm sam uh ci ci lo in ah, aman zat nading dang a nei hi lel maw. Pasian in ah tuate Thuciam Lui bek tham lo, Thuciam Thak ah maw, Peter in ah bang ci, Peter masa a lian 3 a neu 1 panin ah 5 i et ciangin ah, hihte sangin ah na sunglam hoihnate uh kilangsak zaw un maw. Tua khit ciangin ah, hiah Paul in ah maw, Timothy masa a lian 2 a neu 9 panin ah 10-te i et ciangin ah zong tua mah hi maw. Hih khutbulhte zong ah samphekte zang lo in ah, samphek i cihte tua sam i phek ziaute hi lo hi. Nidang a samphekte in ah bang ci hiam cih leh, tua a phekna sungah amau suaikhau khawng, na manpha khawng tawh a phek khawm ahi ve. Tua tawh ahih teh amau a tua teng gik lihliah kei maw, a tua teng tawh kizem. Tua khit teh tau, tau mawkmawk hi lo, suai maw te, bilbah a hoih nono tawh. Tua teng tawh ahih teh a, biakinn ah tua teng tawh no zong hong pai ngeingai le uh teh maw. I nupi pawlkhat in bang pen, hui, hua nu a bangzah a man diam ki, maw te, kiho ding in ah, tua zah man in teh. Tun bek zong bang ci, hua nu pen Sabbath ni sim a a puan khek zo hi ve aw, cih khawng a ciamteh zong na na om lai ding e maw. Kei le puan bel phamawh kei tam. A hiang a kilawm a kituak a i kizep ding kisam hi. Pawlkhat in ah, bang khat a kilawm a kituak pen kisam maw. A hiang in ah hih ornament a kici maw, taute, khite, zungbuhte pen gentehna in ah zang thei hi hang i cih ziau ciangin ah pawlkhat in ah a golpipi hong bang khat ding in ah tua teng tawh Pasian thu kilut kei leh, tua ahih teh a Seven Day in ah statement kibawl in ah bang ci hiam cih leh, zang kei zaw ni a kici ahi ve maw, zang kei zaw ni a kici. A hiang a pawlkhat a nial hat in ah bang ci hiam cih leh, hih neu tawh bangmah ci kei, maw te. Seven Day Adventist ah min pia in ah, a diakdiak in ah tui na kipum khit a, maw te. Adventist mi diktak na hia leh zang kei zaw lel ve, maw te. Ai na. Mun, tua pen biakinn sung bek hi lo, a puak khawng ah zong zatzat ding hi tuan lo e maw. Ai na. Lauhuai hi ei. Ko veng a pite khat in ah bang ci hiam cih leh biakinn sunga zang in ah, tua khit teh a, a pua bel zang ngam sam lo, a hiang a, a lawhkhai sunga, a handbag sunga bang khat in ah, a hiang a, damiahte in ah na na tel lua e, a ciah lamte ah a tua sut in ah tai vingveng e maw. Khi manpha khawng pen amau care vet lo, tua teng laksak ding. I kithupisakna teng pen i nuntakna in zong tan thei a maw. Khi golpi khat pen nang na bang ci hiam cih leh, nang na kiphatsakpih mahmah leh Malaysia ah hi leh, ringgit in ahih leh 5000, a tam pen 5000 khawng hi lel hi ven. 5000 a kem tampi tak om hi lo maw, maw te. Tua ahih teh neih le lam lahna, kiphatsakna in ah zang kei ni. Ute naute, Seven Day Adventist te in ah bang ci hiam cih leh, ei kilatna ah uniformity kisam hi ei. A telsiam le Topan thupha hong piaksak ta hen. Pasian nasepna ah unity in diversity ci. Bang hiam cih leh kipumkhat ding in ah, a hiang a na kipumkhatna pen upaten upa sem ding maw. Siate saisai lo ding ai na. Deacon ten deacon nasep sem ding. Ahi zongin ah siaten zong siate nasep sem ding. A dangte zong pen buai liang a va sai gawp lo ding. Khangnote zong tua pen diversity i sepna tek bang hiam cih leh, hih ka khut in ah khut i sep ding teng sem. Pasian in ah bang, Jesu in ah bang ci, pawlpi pen taksa bang hi ci ve maw. Tua ahih teh a, i taksa pen i sep dan a tuam, i mit i sep, i kam i sep a tuam tek om a, tua pen Pasian nasepna ministry ah maw hi a. Himah leh appearance, tuni in ah pawlpi mite i kilungtuakna ah, guai, UPC ah va lut ve vua, UPC ah pasal va nei ve vua. Lukhum kang a khu lo kua om? Ai na. Uniformity. Seven Day Adventist ah zong tua zang kei ni i cih pen zang kei leng a siang hi lel ve. A telsiam ni a Topan thupha hong piaksak ta hen. Ute naute, hihte khempeuh kong it man hi maw. Mite in ah na nunga hong gen sangin ah Pasian tawh kinai a ci taktak a, eite in ah, aw, ei pawlte in ah zang kei, ei pawlte in ah ne kei maw. Ei pawlte in ah tua ci ei. Seven Day Adventist i etlawmna pen tuni in ah a gen nuam hi hang. Tua pen pawlpi sunga, pawlpi tunga na cihtakna hi a. Tua pawlpi pen kua phuh hiam cih leh Jesu hi a. Telsiam le Topan thupha hong piaksak ta hen. Pawlpi hi kei tawh kisai kei, Jesu nei peuh leng cih dan hi lo. Mate. Jesu in ah bang ci hiam cih leh maw, Jesu in ah, Jesu le Sabbath a khen nuam tampi tak om. Ahi hang Sabbath Topa pen kua? Jesu hi. Sabbath a piapa pen Jesu ahih manin ah Sabbath nawlkin dingin ah Jesu cih bang. Tua pen bang hiam cih leh, ka lawmnu kiangah lawm hong ngai mahmah veng in, i vengnu zong ngai ing, a nih in hong ngai ing, kong ngaihdan kikim cih leh pen ngai mahmah kaite a lungkim diam? Ahi hang maw, lungkim tuan lo, kei bek ki hong ngaisak nuam ding ahi ve maw. Ute naute, i gennopna bang om hiam cih leh, eite in ah Jesu i ngaih a leh Jesu pawlpi ah citak ding hi hang cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Kei leh, the gift of prophecy. The gift of prophecy maw. Kamsangnu, ni nunung cianga kamsang ding, kamsang a Pasian in ah a teelkhiat ahi Ellen G. White i writing teng, guai, a sim ngei teng khut lam sin vua, a sim ngei teng. Bu khat beek sim ngei ing a kici teng khut lam dih vo. A khelhna i muhna, guai, a simte maw, tu laitaka a khut lamte zong pen a etteh tak teng hi pah hi. Maw, bang hang hiam cih leh Lai Siangtho tawh kituak hi. Pu Zo Siam in bang gen le khauh zaw lai ding maw, maikalte bong a gol zaw hong kice lai ding hi na. Tua manin ah Seventh Day Adventist sungah tua om. Ahi hangin ah tuni-in ah, a na sang nuam lo, a kipilsak zong pawlkhat om kha mah inteh, ahi hang Pasian tawh kinai a, pawlpi sungah thuk lut a na om nop a leh, ute naute, tuni-in ah kamsangnu laigelhte na na sim ve. Pawlkhat in ah kei zong a tunga a sang zo lo pawl e, hih numei san khat, numei san khat i makaihna tawh ci lai mate. Seventh Day Adventist te pen Ellen G. White i nungzui hi na, Ellen G. White phuh pawlpi hi a kici ziau ahi ve. Ahi hang deihtaka i sinte Ellen G. White pen a pawlpi a phut hi peuhmah lo, a phut lakah amah pa a, ahi hang administration tua makai lakah zong pa lo hi. Maw, amah Pasian tawh kiho in ah, Topa in ah na pawlpi tungah a kisamte gen in a cih teng a gen hi lel. Maw, tua dan hi, ute naute. Tua manin ah kamsangnu a ni tawp ni a dingin ah nek le dawn ah i gamtatna Khristian innkuan ah maw, pawlpi ah zongin ah thungthupiakna tampi takte tuni-in ah sim ni. I deihna maw, i deihna tuni-in ah, ama a songphiat chiah masa lo in ah hoihtaka i sin masak ding kisamsa ing maw. Tua manin ah, Ellen G. White laite ahi zongin ah eite in ah sin ding hi hang. Kei leh, tua khit ciangin ah maw, a tawpna le a thupi pen bang hiam cih leh tuiphumna. Kei pen 1986 a tui kiphum in ah khangno ka hih lai-a tuiphum sungah tui kiphum ing. Tua pen ka lungkim mahmah a, Jesu Honpa le Gumpa in ah sang in ah ka lungkim mahmah a. 99 kum ciangin ah Adventist te upna pen ka sang a, Sunday, Sabbath te zong tel toto in ah ka om hi. Lungkim mahmah in ah Lai Siangtho zong sin to in ah, hih kisam kei ve aw, Honpa le Gumpa i san khit teh kisam nawn kei ve aw, cih dan a ka lungsim a om in ah, ahi hangin ah siate tawh ka kikupkup ciangin ah 2001 July 14 ni-in ah maw, tua ni-in ah, a nih veina Seventh Day Adventist ah tui kiphum kik ka hi ve. Maw, tui kiphum kik. Gen nop penpen ah bang hiam cih leh, bang hang nih vei kiphum sese, Honpa le Gumpa in a sang khin hi lo hiam? I upna kibang hi lo a hiam ci ding. Ahi hanga tua upna sungah bang om hiam cih leh, Honpa le Gumpa in a sang ing, um ing i cih, tua a upna sungah Pasian thukhamte, Sabbath thumante, dena genkholhnate, cidamnate, nek le dawnte, tuate pha lopi. Tuate deihtaka i sin ciangin ah, man mah ei. Seventh Day Adventist makaite nidanga ka dot theih bang hiam cih leh, tua leh Seventh Day Adventist makaite le a kiphum kik un a, ci kai ve. Kei zong siasi e maw, kei a siasi pawl kaite. Ka siapa khat in kiphum kik mah hi hong ci ziau e. A dang gen nawn lo. Aw, tua leh kei bang hang kiphum kik lo ding maw ti. Aina, ute naute, pawlpi dang pan a tuamtuam thusim lohna hi kei. A dangte zong kicing mah hi. Ahi hangin ah maw, ute naute, tuni-in ah Sabbath thuman i thei a maw, sanctuary service te, nek le dawnte ahi zongin ah, nek le dawn pen Bang hiam cih leh Peter in ah a khiatsuk ciangin ah ne in Topa in ci lo maw, Peter a kiphatsak manin a ne nuam lo ei ve. Tuate sa khempeuh siang hi a ci pawlkhat om in ah, ahi hangin ah lawm aw, mate. Papi khat in ah bang ci hiam cih leh zite pen pasalte zahtak ding ci in ah deihtaka zite sermon in ah khensuk giapgiap in ah a zi in ah bang ci, a pa aw a ban sim lai ve a cite. Maw, papite aw, pasalte aw, na zite uh na na it bawl un a, na na dop bawl un a tawpna om e maw. Hih takah zong pen Sawltak a lian 10na a tawpna lam en lete maw, nuvei Peter in ah bang ci, nuvei dena ka mangmuhna pen sa lam hi lo in ah mi tawh kisai hi lo maw, sa siang le siang lo hi lo in ah mi siang le siang lo, Judahte bek ka cih laitaka Pasian in ah hih gupkhiatna pen Gentile-te adingin ah hong koih mawk hi lo maw, telsiam lua kisa maw. Ai na, tua takah Cornelius inn sungah a muh ciangin ah Gentile-te bekbek om, mate, nidang bang hileh a pusuak ziau ding pen tua takah lungdamna thu gen a, tua ni mahmah in ah a khan sunga om mi a tul a sim tui kiphum hi ci. Halleluiah. Ute naute, i gen nop penpen in ah bang, tuni in ah nek le dawnte zong in ah maw, bei lo a, Topa in ah tuate khempeuh nangmah ading hi ci maw, a thak in ah tuate i ngaihsut ciangin ah maw, tuni in ah hih tui kiphumnate tua Pasian kiangah deeply maw, thuk takah i ki-apna pen kisam hi. A tawpna hih takah baptism a tawpna a ciat khat ah bang hiam cih leh entrance into the church by baptism ci. Pawlpi khat Malaysia, sia aw, pawl lut nuam ing, hi ziau ei. Tua takah a nungah na min hong kiciamteh ding, tua pen pawlpi hi mah hi. Ahi hangin ah maw, ama khan pawlpi le panmun hong kipia nuam a, ministry khat peuhpeuh kipan nuam na hia leh church board in hoih takah hong bang kha ding in ah, hih nu hih pa Adventist ah tui a kiphum hiam? Bang hang? Ei doctrine 28 belief pen a sang takpi hiam ci-a a ki-en kik ahi ve. Tuate ah hih pawlpi sungah thuk na lut nadingin ah ute naute, tui kiphumna pen hong ki-encourage mahmah hi. Lut thei mah ci, ahi hangin ah maw, thuk zaw a lut a Pasian na deihtaka nasep nadingin ah tua in ah maw, Topa deihna hi cih tuni in ah a thakin ah phawk ni. Tua manin ah ute naute, a guhdawkin hong gen mai ning. Pawlpi dang panin ah Seventh Day Adventist ah pasal neite, pawlpi dang panin ah Seventh Day Adventist ah zi neite, ahih kei leh tui kiphum khin ing ci-a Seventh Day Adventist ah i lutte a kisam kei ci na cih uh leh ute naute, Sabbath Sunday thute, dena i gensuk deuhdeute pen maw, tuate pen man na sak a leh bang hang kituiphum lo ding? Bang hang kituiphum kik lo ding? Hih teng khempeuh maw, ya a ciat om in ah maw, nak thupi lua kisa. Tua ciat 13te tungtawn in ah eite in ah a kiphumte i ve, a taktak a. Seventh Day Adventist tua tungtawn in ah Pasian tungah ki-apna thuktak tawh maw, tuni in ah a kiphumte hi hang. Kei le nak thupite, a kiphumsate le khatvei kisit kik ni ei maw, kisit kik ni ei. Hih takah tui kiphum kamciam a giatna bang ciam cih leh maw, Kha Siangtho hilhna, Kha Siangtho silpiak, a diakdiakin spirit of prophecy maw, tuate na sang takpi hiam? Tua khit ciangin ah bang ci, na pumpi pen Kha Siangtho tenna hi ci-in ah hoihtakin a kem a, ci ei ve maw. Na taksa dingin ah a hoih lo nate zang lo in ah, ne lo in ah. Tua khit ciangin ah bang hiam cih leh hih takah maw, nek siang lo ante ne lo in ah, zu nek le zu huan, zu zuakte zate, zu za guih theih a tuamtuam zang lo ding, zuak lo ding, bawl lo ding. Hih pen kicing mahmah. Nidanga ka zang kei ding hi cih bek hi ve. Mate, a hianga tun bang ci, ka bawl kei dinga, ka zuak kei dinga, ka zang kei ding hi. Zu le za khawng maw, ute naute. Seventh Day Adventist in ken zang lo ci-in kunda khawng na zuak ziau a le senpi tuan lo hi ei. A zuak a zangte tawh kilamdang lo maw. Zu ken dawn lo, zu ken dawn lo maw. Tuate a zuak ziau a dawnte tawh kibang maw. Zu lakah ute naute, tuni-in ah lenggah zu zong kei bang hel ing ei maw. Pawlkhat in ah Khamtung lamah lenggah zu pen Khristian zu ci pongmawk in ah, a hiang maw, ute naute, nang hong gen ning. Pawlpi in ah hong kham thei kei, a hiang in ah na zuak a leh maw, na zat a leh, na pasal in ah tawldamna ci ding in ah tawmtawm hong ne ding in ah, dente hong tam semsem ding in ah, a den ciang in ah bia tawh hong hel ding a, a tua khit ciang in ah a san ci a san tawh hong behlap toto ding. Ken zong limsa, a taktak a maw. Bang hang hiam cih leh vitamin C tam hi teh ka gil a nat ciang a, hih ka sunglam nop loh teh a, ka kam khawng a liam teh, hai khat dawnsuk ziau leng lubel vai simsim, a hiang ka sunglam hoih hi ei, a hiang zong sat ding lauhuai a maw. Telsiamna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ute naute, hihte khempeuh pawlpi tunga cihtakna hi a, tua pawlpi pen kua pawlpi hiam cih leh Pasian phuhsa pawlpi hi. U le nau kaikhawm a, a kiphut hi lo a, upna bulpi 28 tawh eite in ah phut a, vantungmi thum tangkona, tua bulphuh in ah tuni in ah a kiphut ahih manin ah, ute naute, tuni in ah nang le kei in ah Pasian na it a leh pawlpi it in ah, pawlpi sungah na thuk lut nading in ah, ute naute, hong gen nuam ing. Tua manin ah Pasian nasepna a thuk zaw in ah ki-ap nuam ing na ci uh. Kai peuhmah lo hi, ute naute maw. Tun zong Setapak ah Sia Hang in ah zong maw, nupi thum Bible study pia, man khin, tuiphum ding maw, a dangte zong om lai ding. Hihte zong hih ding in ah maw, ute naute, tuni in ah hihte khempeuh pen no kisam uh teh ci hi lo, ko hong ngai. Nasepna ah thuk a, hoih taka kilen ding, mi pau om lo ding, deih taka semkhawm ding, tua kong hong ngaih man a maw, tua teng a kigen hi. No kisam uh teh ci hi lo, ko kicing ung hi lo. A hiang a pawlpi lutna, pawlpi Pasian pawlpi, kongpi man taka lutna pen tua hi. A telsiamna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua manin ah, loyalty to Christ demand the faithful performance of church duties. Pasian tunga, Khrist tunga i cihtakna, maw, i cihtakna pen bang hiam cih leh pawlpi nasepna citak taka i sepna pen hi. I nuntakna maw, i pawlpi in ah mawhpuakna kum khat ai ding hong kipia, tua takah bang sem i hiam cihte ahi zong mate, tua i sepna a tuamtuamte, makaite zong pilvang ni mate. Hong kiteel ciangin ah nasem dinga hong kiteel hi a, church board meeting kah ding beka hong kiteel hi lo, nasem dinga hong kiteel ahi ve. Tuate a nasepna bang sem ding ka hiam, bang hih ding ka hiam? No, zing ciang zong pen Dorcas min tawh ko Batu Arang a pai ding, sia teng tawh, upa teng tawh va pai ding e. Nupite gelsiamna hi e, amau lawmbawm teng hi in ah, a dam lo om a leh tua bang tua bang mate sepna, khangnote in zong bang teng a hiam i thanemna ci maw, amau zong maw, deacon lamte in zong hong gel toto ding, pawlpi pen tua banga i gel totona, i sepna maw, tua pen Jesu tunga i cihtakna hi cih tuni in ah a thakin ah phawk nuam, kiphawksak nuam hang. Ngai le, ute naute, tuni in ah a tawpna ka gen nuam pen ah, a citakte maw, a citak lote pen mailam hun ciangin ah shaking om ding, shaking, sinkhiatna om ding maw. Tua sinkhiatna bang ci hiam cih leh mi tampi, Seventh Day Adventist sungah zong pen mi tampi tak pen a kia ding ahi ve maw, a kia ding. Tu laitaka pawlpi sunga noptaka a om thei lo mate, tuate pen zong i kiat pah na mel. Ahi hangin ah Kha Siangtho in hong ompih a leh lah kikip zaw thei, kigen thei tuan lo. Shaking, mailam hunah tua pen om lai ding hi. Tua adingin ah nang le kei kiging ding hi hang. Mi tampi takin ah thupha ci-a a delh laitakin ah maw, Pasian thuman, Sabbath ni dinna le Pasian thukhamte i zuih nadingin ah cihtaknate, Jesu upna maw, hih Jesu upna le Jesu i upna kibang la, tua om lai hi. Mi tampi takin ah Jesu um ziau man hoih mahmah hi. Ahi hang maw, Pasian in a deihna pen Jesu i upna i kep ding ahi ve. Jesu i upna pen bang hiam? Philippi a lian 2 a neu 5 pan a 11na om hi. Maw, kiniamkhiat in ah kumpi, van kumpipa pen mimawh pen in ah hong pai a, amah in ah a sep ding teng sem in ah haksatnate hong thuak in ah a tawpna sih ding nangawn amah in ah thuak a, mang ziau hi lo. A tawpnate Pasian in ah pahtawi kik. Ute naute, tuni in ah i nuntakna a tawp dongin ah citak leng nuntakna lukhu a kingah ding ahih manin ah maw. Tua manin ah ute naute, Pasian tungah i cihtak ding a, Pasian tungah cihtakna pen, a diakdiak in ah i muh theihna pen pawlpi tungah cihtakna hi. Seventh Day Adventist tungah citak ni. Den a ka gente, i upna mite tawh a kibat lohnate, eite in ah tuate zong thupi in ngaihsut a, i kibatna zong tampi tak om ding, pianthaknate zong maw. A hoih tampi, tua ka gen pen a vek a gen lo, 28 belief ah tampi tak om lai hi, ahi hangin ah tua a kilang zaw deuh teng ka gen hi a, tuate zong pen sang a eite in ah hih kongkhak man a lut a Pasian nasem dingin ah tuni in ah eite in ah pawlpi it a citak taka muanhuai taka i din ding kisam a, tua in ah pawlpi sunga citak taka na omna, muanhuai taka sep ding teng na sep ngiamngiamna pen Pasian tunga cihtakna hi cih tuni in ah a thakin ah hong phawksak nuam ing. Matthew a lian 25 a neu 21 ah bang ci hiam cih leh maw, lungdam mahmah ei, ka nasem hoihpa aw, hong ci ding hi ci ve maw. Tua in ah bang hiam cih leh eite i cihtakna maw, i thukhualnate ahi zongin ah maw, i muanhuaina tungtawn in ah a tawpnate eite in ah hih Pasian Jesu i pahtakna pen ngah ding hi hang maw. Tua manin ah a thakin ah eite kingaihsun kik ni. Hebrew a lian 10 a neu 23 ah kamciamna hong piapa muanhuai ahih manin i kam tawh i pulak khitsa lametna thu hoi loin lenkip ni. Tua khit ciangin ah hih lai-ah Pasian thupiakte zui-a Jesu upna a lenkip misiangte in a thuak zawh keikai ding uh kisam hi. Ute naute, cihtakna muanhuaina sungah maw, nopsakna pen tawm mahmah hi. Maw, thuak keikainate om ding. Maw, ahi hangin ah Pasian tawh kizom ding. Tua Pasian tawh i kizopna pen pawlpi sungah citak ding hi lel ahi ve maw. Pawlpi sungah citak a, pawlpi sungah kip a, tua pawlpi upnate tawh kalsuan a i nuntakna, tua pen hi Pasian thukhamte, Pasian thupiakte zui i ci pen maw. Tuate khempeuh tuni in ah nang le kei a dingin ah Pasian in ah hong deih hi. Ama tung le a pawlpi tungah citak dingin ah Topa in hong deih hi. A tawpna bang ci hiam cih leh maw, Topa in ah a taklamte kiangah, kei thong ka kiat lai-in ah nong huh uh a, mate. Tua bangin ah an nek ding ka neih loh laitakin ah nong huh uh a, tua bang, tua bangin ah ci-in ah maw, a gen ciangin ah, Topa aw, tua bang hun om kei si, kong huh lam thei kei si ung ci. Hih a neu pen tunga nasepna, pawlpi tungtawn in ah, mimal ah ahi zongin ah, Pasian tungah citak taka i sepna tungtawn in ah eite in ah thupha ngah ding hang a. Mangmuhna a lian 2 a neu 10 ah bang ci hiam cih leh, sih donga citak taka i om ding tuni in ah a thakin ah eite in ah phawk ding hi hang. Tua cihtakna pawl, Pasian tunga cihtakna pen kisam a, tua Pasian tunga i cihtakna pen pawlpi tunga a citakte Pasian tunga citak ding hi. Ute naute, pawlpi in ah thu khat gel in ah a hoih penpen i gel pen maw, bang hiam cih leh church board ci-in ah tua pawlpi in ah i muan teng i kaihkhop in ah hih hoih pen ei ci-a i hih pen Pasian deihna tua lo a dang om diam ci ka hi ve kei bang maw. Tua tawh lungkituak taka i sepkhop pen Topa in hong ompih ding hi. A man lo a om a leh zong Topa in i mawhnate hong maisak ding a, himahleh i phak khawm a Pasian na i sepna, ama dinga phatuam ngaihna taka i sepna pen tuni in ah ama nasem i hihna a thakin ah eite in ah phawk ding hi hang ci hong gen nuam ing. Kei le ute naute, tuni in ah Pasian tunga cihtakna in ah kim le pamte en lo a, Pasian tawh i kizopna hi a, i lahna in ah bang hiam cih leh pawlpi tunga i cihtakna pen in ah maw, Pasian tunga cihtakna in ah hong lak hi cih tuni in ah a thakin ah hong phawksak nuam ing. A za ngai tate khempeuh Topa in thupha hong piaksak hen la, hong sukha a om a leh tuni in ah cillum tawh val in ah itna tawh hong sansak un. Topa Kha Siangtho in ah mimal kim ah i nuntakna na hong sem in ah, kei bek tham lo in ah upate tawh, makaite tawh, hih tengah Pasian a itte tawh na sem khawm ding hi hang. Seventh Day Adventist te pen thu ngai ding bek hi lo, thu tangko ding hi ve. A taktak a maw, Pasian in ah a nasem dingah hong zat maw, a nasem dingah hong zat. Ute naute, nang le nang kipia in ah na paina ahi zongin ah, na sum bei in ah na sep a le maw, vanah na thaman tam lai ding hi. Tua lo, pawlpi a teng tawh i zatzat a le, ahi zong mate, ahih kei leh i sepnate pen mi tungah i gen thapai a le i en ngah ta ahi hang. Tuni in ah a neu pen na sem zongin ah a sunga mate, na hoih na sepna khan neu sungah ahi zongin ah a mu i Pasian hi a, tua in ah ni tawp ni ciangin ah thaman hong pia ding hi. Topa adingin ah mapang a, pawlpi adingin ah thasan ciat dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam. Hello. Thumanpha tampi ngen ahi siapa. Topa in hong zatsak semsem hen la, thupha tampi tak hong piaksak ta hen. Ei a pawlpi mite zong, a muanhuai a citak, siapa ngen dan mah in ah, a citak a muanhuai zo ing in ah, pawlpi sungah om zo ing in ah, a thu a zui zo ing in ah, i biak Pasian in pawlpi mi khat ciat i kitangsam bang ciat in Topa in i tangsam bang in ah hong guan kim ciat ta hen. Tu in ah i hunte a zo lam hi ta a, mai hun sehna tawm kong zasak hi. Teng pan in ah mai hun ah cidam a hih bangin Sabbath ni i dawn, i zat thei leh sun hunpi ah hun hong sepsak pen Siapa Sia Thual Lian Thang hi ding hi. Hukdin thungetna hong neisak in ah i siapa Sia Daniel Mung hi ding hi. Sumpi hanthotna hong neisak, sumpi hanthotna hong neisak ding in ah Pa Cin Khua Mang hi ding a, hanthotna hong neisak ding in ah Pu Zo Siam, Pu Zo Siam a hi ding hi. La hong makaihsak ding in ah Pa Do Lun Mung hi ding hi. Tuni sumpi neihsa tawh i hun zatnate tawmcik khat zakthakna kong nei ing. Sabbath School. Zatna teng tua bang teng hi. Bek tham lo in ah tuni Sabbath ni hun nuam i zat theih nangin ahi takah ahi pakte hong suansakte ahi zongin ah, tutna hong gualhsakte ahi zongin, media lam pan ahi zongin ah, hi tak panin ah, lungdam kohna kong nei uh a, kisapna bang ciat a hong sepsak a pawlpi mimal kim ciat i biak Pasian in thupha namcin hong pia ta hen ci-in ah hi tak panin ah thupha kong pai uh hi. Tu-in ah tawpna mah i pai ing a, Hymn sale, hong zasak pak tung in ah, Sunday hymn sale ahih leh off maw. Maloli le Hantua pen Tuesday ni hi ding a, Sia Mang Pute inn hi ding hi, nitak nai 8 hi ding hi. Chiri Kuching ahih leh Wednesday hi ding a, Pa Jacob Liante inn hi ding a, nitak nai 8 mah hi ding hi. Setapak ahih leh Pa Mang Tawngte inn hi ding a, nitak nai 8 mah hi ding hi. Hymn sale i hun zat dan ding tua bang teng hi a, tu-in ah i hunte a tawpna lamah i pai ding a, tawpna la dingin ah, ZBC 218 hi ding a, tawpna thu ngetsak ding, thupha piakna tawh, siapa thupha piakna tawh i hunte a khak hi ni. I din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Tuni-in a tua gam nuam ken ka ngaihsun hi. Leitung ciang Tuni-in ah Topa Pasian, nangmah le na phuhsa na pawlpi tungah cihtakna thulu tawh kihanthawn hi ung. Topa Pasian, hong pai na ta na mi siangthote, a sang siam le Topa, amaute adingin ah Topa, nangmah tawh kinaina thu manpha hong suaksak ta in. Ka genkhelh a om leh Topa nangman hong maisak in. Topa nangmah Kha Siangtho in hong makaih in. Nangman hong gualzawhpih a Topa, a bul a lai tawp dong Topa nangman nong gualzawhpih mah bangin ah hih takah hong pai na tanote khempeuh in ah sih dong mah Topa nangmah adingin ah citak a muanhuai a, nangmah ading le na pawlpi adingin ah muanhuai a Topa Pasian, nuntakna lukhu ka ngah theihna un ah Topa, nangman hong pai na tate khempeuh tungah ka Pa Pasian uh hong itna, a sisan tawh hong tan Topa Jesu itna le Kha Siangtho i hong makaihna le thakhauhnate hong pia in ci-in Jesu min tawh kong ap uh hi Topa Pasian. Amen.